Σας ευχαριστώ. Το λόγο έχει για 1,5 λεπτό η κυρία Λουκασewska. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Ponad 2 lata czekamy na ostateczne stanowisko Komisji Europejskiej w sprawie wprowadzenia płacy minimalnej przez Niemcy czy Francję. Od miesięcy słyszymy o dumpingu społecznym, definicji, która weszła do unijnego słownictwa i która w ocenie wielu jest elementem walki z konkurencją. Wielu chciałoby podporządkowania niektórych operacji transportowych pod przepisy dyrektywy o delegowaniu pracowników. Gdzie w tym wszystkim, proszę państwa, najważniejsza europejska zasada swobody przepływu towarów i usług? Gdzie idea konkurencyjności, dzięki której tworzone są nowe firmy i nowe miejsca pracy? Pamiętajmy, że naturalnym jest, że istniejące różnice gospodarcze pomiędzy państwami naszej wspólnoty powodują, że w różnych sektorach różne państwa są liderami. To jest naturalne. Oczywiście nie znaczy to, że nie ma w tym sektorze nieprawidłowości. I z całą odpowiedzialnością chcę podkreślić, że należy zrobić wszystko, aby zlikwidować wszystkie nadużycia. Dlatego od miesięcy czekamy na pakiet mobilności, który rozwiązałby wiele problemów i odpowiedziałby na wiele pytań. Pamiętajmy jednak, czy miejmy świadomość, że przedstawiciele branży transportowych ze wszystkich krajów Unii Europejskiej, chociaż nie wszyscy o tym mówią, boją się, aby pod argumentami ochrony praw socjalnych Unia Europejska nie przeforsowała protekcjonistycznych przepisów, które ograniczą konkurencję i które wprowadzą nadmierną biurokrację. Dziękuję bardzo. Ευχαριστώ. Το λόγο έχει για 1 λεπτό ο κύριος Κουρούμπατσεφ. Ευχαριστώ πολύ, мистер президент. Аз искам да задам няколко въпроса, които будят съмнение. На първо място, дали не се спекулира с темата за социалните права, за да се наложи преразпределение на пазарен дял.